Чӑваш Республикинчи Атӑлҫи экспедицийӗ пулчӗ. Ӑна Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӳ йӗркеленӗ. 19 куна палӑртнӑ экспедицин тӗллевӗ – ҫӗршывра туризм аталантарасси. Ҫулҫӳрев тӑрӑшшӗ 4700 ҫухрӑмпа танлашать. Вӑл Раҫҫейри 11 регионпа ҫыхӑнтарать. Чӑваш Енри хӑнасем республикӑн ҫурҫӗр районӗнчи ялсемпе хуласене ҫитсе курчӗҫ. Чӑваш Енпе паллашма Куславккаран пуҫларӗҫ. Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ хула пӗрлешӗве кӗме тивӗҫ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Эпир хӑнасене яланах хапӑл. Кӑсӑклӑ пулӑмсемпе кӑтартмалли вырӑнсем те чылай теҫҫӗ куславккасем. Вырӑсла калаҫ-ха ӗнтӗ птичий полет тес. Атӑл шывӗ хӗрринче ҫӳллӗ вырӑн. Чӑнах та унта питӗ илемлӗ. Пирӗн Куславкка районӗнче ӗҫ геройӗсем пур. Шоркин, Петр Шоркин текенни пулнӑ ӗҫ геройӗ. Тата Зуева Антонина Михайловна текен хӗрарӑм ӗҫ геройӗ. Вӑл нумай, ун ҫинчен нумай калама пулать. Тата ӑслӑ пирӗн математик пулнӑ Лобачевский, уна эсир тушӑ пӗлетӗр. Музейӗ мӗнле илемлӗ вӗсен. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Чи пысӑк ҫитменлӗх – хулан истори пайӗ упранса юлманни. Ку кӑна та мар, Куславккан сӑнӗ те ҫӗнӗ. Кунта аваллӑх ҫук, палӑртаҫҫӗ хаклакансем. Пӗрлешӗве кӗме вара ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ҫапах та районта туризма аталантарма май пур. Ӑна валли хула ҫывӑхӗнчи ялӑн пӗрлешӗве кӗмелле. Атӑл ҫинчи тепӗр хулан, Сӗнтӗрвӑррин, Раҫҫейри илемлӗ ялсемпе хуласем пӗрлешӗве кӗме майсем чылайрах. Патша тӑвӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк, историпе тавра пӗлӳ музейӗ, Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейи туристсемшӗн кӑсӑклӑ. Анчах ҫитменлӗхсем кунта та пур. Чи ҫивӗч ыйту – хӑнасене йышӑнасси. Туристсем валли хӑна ҫурчӗсем, хостелсем е урӑх тӗрлӗ пурӑнмалли вырӑнсем кирлӗ. Ассоциацире хальлӗхе 25 пайташ. Кӗҫех тата тепӗр 40 ялпа хула кӗмелле. Чӑваш Енри ялсемпе хуласен те унта кӗме майсем пур. Тивӗҫлӗ ҫеҫ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Сергей Емельянов.